Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arjuponta Tika community hall along APHL si Racharia song atompen Rongkhang constituency arlo APHL si aparman Kachipadu a polling station 10 president secretary atomaphan Karchupon Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency ke parlo Tika community hall along Bosi kachikloni phaing kora truck arni APHL si Racharia song atomke hailapen Kachipadu aparman polling station 10 president secretary atomaphan Karchupon Kedamtang MP kilik along APHL si Racharia song atum sitami Karbi Anglong aparman mati scheduled tribe aparman penjai kathar aphansi bangphu kilik chetodun labangso along kadokabe Karbi Anglong arlo APHL si song aphan kaching hon atum an MP kilik ahot chepaduk olupu mathasi wothatlangso LSC APHL si atum nijang Karbi Anglong lakha serkep constituency APHL si song kaching hon mati Apoling tin president secretary atum aphan archo ejipu asai deng ponsi kechengsi amreng constituency arlopen tangcheng ponsi niphaing kora truck arni abang Rongkhang CC lapen polling station tin president secretary atum aphan archupo Jaimek along kedamtang MP kilik apora ho Rongkhang constituency pen kachepaduk dun atum aphan archo ponsi kewang jilang an sose kachepaduk thuji lapen koson sike claim kedam thunangji ma pu aputhak chingki chingwaipon Karbi Anglong Autonomous Council pen PJR along le along aron re pen kedo atum aphan eviction jipu aputhak rat atum aphan kapamang hu aphan si alam kapa ongaret loputa Bikram Hanse pen lamthi paklangpon lapen Karbi Anglong Autonomous Council parliamentary pu amen kipang bodet aputhak Karbi Anglong arat aphan chevan pivek nangji puta ningjepon jongsi chevan thuthek the pulote MP Omar Singh Tiso lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atumsi Adai CN Nangji, Kalite, Dode Sang Sepen, Chesong Berji Puta, Lamte Paklangpon. Jaimek along, Wothatlang so LSC Mepu, Bikram Hanse, Rongkhang CC Mepu, Jonathan Kathar, Kongchon Bang Daniel Ronghang, LSC Secretary, Jonis Timung Penchenglo, Kaprek Man Pengido Kete Gidingatum Chetongdun. Parliamentary constituency pu getok rong wat bangke nilitum condemn lo lang litum condemn lo the bangke nilitum aprang beta ningje bom lo itu masar jaya kathar ke ningje ver lo je Karbi Anglong council ke autonomous council kali det tanglo non ke general council je plan det lo pu lang li ningje bom lo lason pe lasu ka ningje bom pen non bangke angthek bangke nang klang tu pamil ini tum lake autonomous council lake 6 schedule ajak compensi tum chari bom lo labang so autonomous ajak compensi litum tribes atum antame Articles 244A ke hangi ajak kong na dapan si tum kilong lo. The word autonomous. Jong sila autonomous jong si awe bulo tangte Article 244A la ke hang masilong lilo ke hang atowar masi awe lo. Awe si awe lo. La so por sini tum pulo je la autonomous bu hobdo bangke alam the bangke non nomad la Karbi Anglong autonomous council long nang chibi chunai. Ex pu dum hanang pa irlong le dan nangi. La so asai ke claim ni ke non nomad ke Omar Singh Tiso MP BJP an ki hai bangke lage claim vek nang po hadak Delhi session along ningje dun vek nang po lafen ke tok pen stame alang li pinang po President of India phanma ki pinai Election Commission of India phanma ki pinai Prime Minister phanma alang li claim se rak nang po lafen dak tuliram ronghang ke japon council itum ada council Karbi Anglong Autonomous Council CM alang li mat tamel ada council long EC made epine da council long chepa pasi alang li tamela autonomous po alam ke non nomad nang binang po alang tanja ningje nang po sida piniar nila tum ningje hai hela kaningje kali wrong asor chini der na po si kaphere si piniani ke musuri ke rona size la tum nang claim yo la se ala musuri danil tum lang dun lo a musuri da ki biso kali inut na megjang dorde la puyo la so musuri ke la ga dor ke clique pen phoke baksi pui angge itu musuri ke ching thum dun lok si jang thu thai ning lin ni pulo dangte lage chiton te pin asai si tum phanang claim pilil musuri ke Karbi Anglong under the leadership of Tuliram Ronghang honorable CM alangli pulo je election do ko porsi itum eviction claim long le dello sita election dello tangte claim fit po bolam da ningje lo ta non ke election det la na counting ye phan el siklo jonang bong da claim le dello non antala tum claim ai dello la si eviction ke lage council ke lage jong si BJP jong si ingni bom de lage Karbi Anglong raphan ke chubai bom po lage claim hai helo athema PJR eviction ke claim ye fan bang ke lage Supreme Court pen orders ing tangkring pen adak dulu hala so order teng pen bulu tangte
hala dang itum public itum phan meeting ki bira je kam da velo public consultation je kam da velo hala so order tengpen alang dum eviction claim det lo de choklo kedam tang por hut du colony long ko son ma ke claim di hala bang so son eviction claim det lo de chokelo people lo da claim head ke claim head ke la ke BJP la ke ट्राइबल से तुम हन के राय पार्टी कली लाके बोंगो सेना तुम हन के राय पार्टी लाए थे वे तो चीनी नहीं जेट नोटिफिकेशन नंगे लेजी ता अलांग ले तुम सी काउंसलिंग नि बॉम लो कहते ला से अलांग ले तुम इविक्शन नॉन मांगे के क्लेम भी ब्लोंदे असम लैंड एंड रेवेन्यू रेगुलेशन एक तेंग पेन सी लैंगडाम ब्लो तंगते लाके हा स्टेट लोंग से ले रॉक लिपो स्टेट लोंग ए कुमार लोकांग नि प्रोंग के स्टेट लोंग के बीजेपी मिनिस्टर हम से नि प्रोंग लो alang tum byong si alang mit hang minister rom ban kaching kidam yong si thekhe sum krum bulo dang de lake council pe non ma chi withdraw no claim thekhe lo bule chapak lang rong kopia gazette notification kopia bosi gazette notification wangi da pana jir ding ra nang lang amit hang BJP a ministry ang se lo hada ke do di bulo dang de alang itum lake rat phan ka chubai lapen ke dam tang ason koson ka ma ka chubai sinon da chubai bom sai si claim bom Apena Karbi Anglong tu eta isiver si donai pulo nili mata frank SA claim long nili greater Guwahati Karbi Student Association along president mate mai phu claim long lo ningkan isi la se hala so teng pen pulo tangte hala bang su hoda nili tum da bori nili tum frank tum da bori lo nili tum da me isiver to nangi pu bori bom lo ke cheplang thu bang UKSA bus nang klang thu asota KSA pli do thai pho nang do tu kok la son si thek long la si non la rong asara mai tum ta me KSA si do nangi pu hang don tu kong la bang ke mesen lo si ta hala rong asar hini ke thom do tu kok bang ka lang dum da chetini chu dat si rong asar dum ta si vet do tu dat tha la le KSA phan jong du noi la KSA ke si do vet ning la ke ni tum ta a hok lo pu bom lo la si piniar ni da APSLC ni tum KSA semar me BJP tum bang KSA je semar ASDC tum bang KSA je semar INC Congress tum KSA do CPIML bang KSA do APSLC KSA do ma awi itu awi itu bom KSA pangtang na la sini tu mata bom Bithong reng thama constituency arlo prekja madima long Dr. Tuliram rong hangpen sokpi achili chitim alan lapen kaprek ahormu keronpon Nijang Karbi Anglong Bithong reng thama constituency ke parlo bosei ni phain kora trok arni kolonga Karbi rong sopi lapen men miji arong along Dr. Tuliram rong hang sokpi achili chitim alan lapen kaprek ahormu keronpon Karbi Anglong arlo Karbi aratatum sokpi ke claim apor mati barla chala aporlo de sokpi achili lapen chitim alan lapen kaprek ahormu tami aning kanwang sitami ronpon ber son thak si pining le thot sitami Karbi Anglong arata phan ke ronpon jia phan chisik etpen Bithong reng thama constituency ke parlo along bose ka chikloni phain kora pho arni pen ke ronpon pangcheng pon si ni phain kora trok arni kolonga Karbi rong sopi lapen men miji arong along ronpon Labang solong ke ronpon so achili chiti malan kowe aklim lapen kaprek ahormu ronpon kedam tang MP kilik apor aho Dr. Tuliram ronghang setame Bithong reng thama constituency arlo apor chipiun edet ajoksi adohok polling station along remdet lo lasinon eprang ke wangji abangki kaprek a party along pen che othusi BJP rachari asong along kache wang thuji aphan Bithong reng thama constituency arat aphan choning report Karbi rongsar amaya tumpen kemang pon KSA eklai vet donangji pu akemang pon CM Dr. Tuliram ronghang ahen penta chedon dun pe melo buta pachini pon Bang Swamai long CM Dr. Tuliram Ronghang MSc Pawan Kumar Het Sing Rong Parlapen kaprek man peng kedo ke thigi ding atum chetong dun Karbi Anglong Autonomous Council pen ke a consent sitin ta me ki pilo soga chili la pen ke musuri alat ake joy pen ki pipon je ga chutukira to mane ke soga chili chona mune de ta hai la si Karbi Anglong Autonomous Council pen si mama ka chutuki tumara tum ki une tum bhanan da me kovia chili pen chenglok soga chili pen chenglok aga prek awar sai ki pipon na sen limit hang si aning kan wang ne lening kan ke bak dolol hai cheron re sai mithang se non phong che banglo e mithang consensi pusi la si la kerona asayang deng chona ka prek asayang deng ya be on no nilikai ta KSA niliphan nang ke hang na mai long da nilikai ta ning je nang tumda chini ji social media re je banga student organization dum ki sibet la sile tum tame Karbi lo chakle song tame non ke ropho ropli do ko kason la si sibet chingrum lo pulongte government atumta ka fere doji
baka cesong da mejar ka cesong da me si ka phere doji ingtangra ka cesong do pu bang nang hok ponji sita nong si aro do o lo plong de la bangke bangta nang pangkre biji la si kaida ni li chuningri chuheta ni lela inglong pho a kese a conference do nik la sota ni liching nije kang jena tumke lokachal le song theni lita ihuri sike karbi lokachal le song inglong pho central committee along lita assistant secretary la pena pk ves karbi anglong sub center amai phuda manlang nili la si nili chuningri bangke sibet situ nai la si non ke nili dak police tumben si dak inquiry bohai po police pen ladak nili independent inquiry ka bohai phansi nili mathalo lasi lasoteng machin nili claim pon po Harbasa kro arong aphan sorkar pen kipipon LP school along thanbang Chandra Singh kro aningkan chedamde Pinpur Mainon malom tem Karbi Anglong atum kehang pon kong quality education paprang ulo pusi alang litum my meeting along sitami kaiketa kaningje abangki tengneni bon sitami aok chodet a hilang selet pu sar palam the ason thak si alam ningje chot akam claim kledet ason si theklong lason se Karbi Anglong Dharmas Council EM diufing masalai a constituency arlo harbasa kro arong along ta LP school along ta quality education kapaprang donji kalisi lo thanbang Chandra Singh kro abang aningkan Lokithan aphan Wangbeta Karbi Anglong Dharmas Council pen langdunding lason henloma Karbi Anglong quality education ke Sonsi Perangke atumpen kahumridam aho drata tumpen nangke chethandun atengke labang soy school ke surihinira Christer kep aningkansi tangcheng lapen halabang soahut anus raipu inut Bengali athanbang sitami nang toilo alangli kedo unahut sitami amithang duty chiwangwi bonsita alangli abangke alara bangke nangche toiver sitanon Chandra Singh kropu athanbang abangke kesopu amat alarta nangche toite amithang tawangwe amat nilitum rong somardo an sitami nahok nang Rong mitang thanbang dolorta kachiwangwe ajoini nilitum usumar aphan bang ahem sitami chethondun nang kok ditilo athe private school le toidunji sitami nilitum ke une nilitum abatai lo block office sitami damlo bon sitami block officer atumta hithi rui non chikloi jonpu ansi apor padam jui ditilo Lapen puthot nilitum local EM diufing masalai alangli long sitami chuningri damlo bonta election pajut sinang pusi alangli nang chechaklo bon sitami non election juddera phi arni sitami alangli hinpen thangnat aberta avilang pusi rong arata tumpen ningjepon Lasenan Karbi Anglong Dharmas Council Kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang Education EM Richard Tok Bilapen local EM diufing masalai alangli tum labang so Chandra Singh kro athanbang aphan nang toy tera mesen athanbang nang toy vek thapusi alangli tumpen chuning ripon Amri pen hemari bongrum Karbi Anglong News hemari hamsi nilila daka sekolah mening komite presiden la ane laso sekolah bah thak bang tum news kote teman coba nangko kata ate bang lah lo itum school pamisan ji pu kedam tang nang tarik nangkan paro krepo serinira paro nangkan krepo nangkan pen itum establish lo government tu nang pipeli nang pilo congress government hut nang pilo building grand lo pen school la grand lah non school grand ada pe bang ga anusroi inuda teacher ha bangali minute ha basang sebenang toilo ala tamet Deputy bang cewang le sta alang bang kupolo maladak rong along isi neti cara sonala substitute mane ceri tikang ala ban bang cipi ne dorma cipi bom lah alang bang coklo sita me alang bang kupul ko ben lo ne mat alang bang transfer ci pondat phe bang ke non a phe bang alang belega teacher ang ko lo office pen bang jane Chandra Singh kro alang bang area keng henu sita alang bang nitum tarong asot pendan nitum cinil hai bang gopen sina toy pot padonak pel hai padonak stame alang pan nitum plo na bang one pot substitute cerikang teacher alang cerikang stame alang dorm ha bang cipipi anke rong sotai rabun thek thadel lo rong sotai kiduk kilang si son se rabun thek asi nitum matha lo office ta nitum bare dam lo office ta la block officer along tan nitum dam lo stame alang bang nang cicak lo alang non ciklo yon lepan pat apor padam ben padam ben ape bang nengkan pare lo tu deng dam tan nengkan tan tum arong sumar bang tum ngelo korbat no bekar lo asa menon ke bang thon nengkan stamel thotter son thot lo itum election aprang stamel itum rongan pia klam long CM tuliam lo sara ke bang hustamel tum lo pidon lo
lang kon po peselang pulo stamen na la pena phe ko nitum ning pho phe be nitum em sar long stamen nitum dam la lokal emisi ti ping masai long stamen lang da chak lo election payus nang stamen pinier nian nge election ta yuda lo stamen nitum ma rong son phan ge nang lang pangkri be son si thekong lo thate nangli chiberta dam lama dam de lang chiberta ge stamen beta sita la pusan si manjibon pusin tum ning athema idam tang da wan eta la son si nang chubai bom la la si skola bikoi bang nil tumi arong sor bang la pu la si non bang somata bikar la si dak bang ene tim kar banglong tum ning ji ge ene mati kar banglong ge quality education pusi pu bom mati semen non son tum har basa ko rong school son son bang ge udah tim ni la Audition ada quality education ge dak se dalang avilo non ge icolong le ya da kan yo ha murigang nugang son se ta me di bidun kok ni tum kwan lo ne cepaduk seta bang bicara pipet masih unte non pini pena bang bong non se ceng sekolah non se peneng season bang non se ceng lang pot bicara ki minang pison te sini gopen ha phanta chuneri kan karbi ting bang lang ta se chuneri APHLC klembang phubang phia tumpen hamren rong Karbi Apolling Center along kedamtang MP kilik ahut ke hai pondet ajok ning arong pen chora nisan kichu kedamtang penang ananing kan pen National Party hai bomsi dodun bomlu voipit sitami kupi koson penloni non ephong Karbi Anglong arlu All Party Hills Leader Conference mati thi hek pen APHLC Regional Party nangche klangsi aphong tin kilik ahut sitami ar omluk ason nangmanlu lason ahut kedamtang jangmi po achiklu MP kilik sitami pedupon thulo halabang soa kilik along rat aning kaching sam APHLC songaphan kethe munak ajok hamren rong sopi adung het kedo rong Karbi Apolling Center along sitami APHLCC hai pondetlo bangso ke haidet ajok PS along klembang phubang phi atum pen chenglo rat pen ning arong chipirin ti si chora nisan kecho ajai mek teng ponlo bangso chora nisan kecho amai along puthot ke bang jilang apor setami ansosi ongdung avot pensi APHLC song aphan pahai thujipura hamren constituency committee dun meiphu bersing terang pen lamthe chepaklang pon son thak si halapu hamren town area committee meiphu cleaning son rong hang pen tami kewang jilang arni setami rong Karbia PS pen ongdong avot APHLC aphan KPH je aputhak amthe chepaklang pon Atabar sa available da long le la peladak hemso mukhala kachongdat chota tum sikong lo jasame ladak sta hemso mukhata ke long onde pen cheng lok la sike ong dung abuta samange APHLC phanange jog bange ong dung lo posi haita haiter lo posi thik asona thaksi pine bange ningkarong ang thek isi ke haya khana ta ke cholo la penako next town kumche election da ladak warnong wana bange dak BJP to machi thei nang bang dunun de lo ladak bange Harbasa rong isi ara thorpak pen mithang tobar kachi selampon nijang Karbi Anglong lakha hini amri constituency ke parlo harbasa arong edon pen inut chelangsi mithang atobar kachi selampon Pinpur me non ruling sarkar atum ke hangkong development pu alam the harbasa arong aradatum ke thekdun long lelang lason si rong rop ching thorji pulote aprang si ke melang tobar abangki mesen nangji lason si pini harbasa arong an pherangke atum kahumri dam ahut nangache thandun atengke nilitum aphan abatai batailo sarkar atum bangso atowar aphan nangkache chak bon sitame pini arni antami thangna da saike dengpon thekpon long lelang lasi pini nilitum non chokhi chodam mate saya pora hut setami rong isi thorpak pen idon pen inu chelang si mitha kache lengke messenger aphan towar cheselam ponang koklo pusi rata tumpen chethan pon duinti amri pen hemari bongrung Karbi Anglong news Adom Ilimen Rupsing Rongpi ini tum ladak harbasa kru arong along ini ani towar mate lapu rong kachela da towar ni tum kasik sa yo ni non minasi adon pu isaben tum chirum sin tum along ke thok lo lapen lahai towar sarkar dum ta ni tum han nanglang lada da yo ni tum non lapon kisung ke phunang lo ni tum kardik harmu mate kopine hem kopine ita iplang sangti asap so tamen tum hem an kepali phantum tiduk jada ni ke bori kolon ni tum ase sarkar dum han chuning rialam theke ni tum lo pulo nili tum hanta
asap so bet pustamela towar bang ke ni tum han nanglang piningi podlo asen Ande ke damtang nang kecak ke dolo wala sarkara manila kini la election na prang bang lote campaign bang hota ni tum hanang pukangji ason non election dat nang pe hai dat lote ason towar ang pipo puji stami ni tum non anta thang ang kera bilan tum la towar son parman ke telabang so to Nili tum ke la non son lo yo la pu mi thang towar chi salam po hot pen ke la pu kang doi lo ing han king khu don ta ni tum ke pon ret lo pu ma si chi thur re pon ret lo lo la so towar ke ni ke ladak pen hadan ni tum ke kilometer rong arlon ke kilometer hini so se chot do kilometer thaman do ande keso kyun e hai ko son si ka chi pon nang litam iso yo neta la non la pulo ni tum ke cirung lo la pu ekdom gari pensament tum ki doi lo kang doi pon lo la pu se pon ret lo un etel tum aling lang pensament tum ci pon ang kok lo chaklo ba men ke dorsing pro ah amri homosti along niltum marong harbasa kro rong mantu ni penda la tuarong bang ke gomen pen ke nang laki lang imithang si mudai ko ningkreng lutang ke ineng ke barla isung omat rat chingrung pesi puisa ka chirung la pen rat surpak sinon tuar ka banai lo tapen nilitum amri lokel emisi ta tuar henuk tu ton na chingyer lo ake hai biu bhing maslai ta setame nakin estame pagi krang mate nanta walam lu mes thakin lang la tangte election por hoke do ladak kilometer isien ke pmi rut tadu setame alam ni kang chot kilometer isien ke nang rabji lage fokus in rabji tu setame alam ni chot election det pen ke nangge hasi hoke da te IEM kan argumenta lagi tu tangte la soputhak nangli tum ahin pen kopisi chuning rijila rataphan sarkar phan chuningri niltum ka chuningri ya bangke niltum harbasa pro tuar ke dam ke bang siksak te la pen lup te la pot ka chuningri bangke rabjing pen alangli biu hing maslai ta nanglang sonte niltum harbasa rong arat ka ning sopari lang khana chuningri